in ngai tu chiang ang u ziak tu sang te Ronald rom bung riat chang som pariat tun laya tuar na te hi nakina kan chunga ro pui na ti lan tur nen chuan te khin thama karuat si lo tuar na kan ti lalparin na awanga heleya kan chunga thil thleng te hi ngai tu chian chuan mangai top lova min mangai tu kan nu le pa te min mangai na po in a el chin phak ei lova mangai tu awanga tuar kan ni awang hian kan that na tur le tharau lama chakna min petu ani vek zok ani kan tor ve hi pathian hian a phal thil kan mu fi thiam nan le kan rin na ti chak tua an tang zel ani hi rin na a oma chhel taka tuar peite a chuan heng zong zong pia khovel laka kanin lak ran na hi mi hring ni ve tho tan chuan anuam lo le reom lai mai chu ani kan mu le khoi thei thil sual laka kadin man lo na hi kan reom ti lai ber ani fo ma se pathian fa awu kan ni to na kan fel na le thiang hlim na Krista zara van ro pui chang ve thea kan om na ne na khovel thil ral le vek tur thleng phal kan ni chuan mi a ber kan lo ni ang kan ram anga phei hi chuan kan tor hi ane pania lal i suan kan tana tor zong zong nen phei chuan thi sen chuak khopa tuar hi soitur an tam lo viawang setana hian min buma reilo te nom na manga chatuan thi na a min po lu hi atum reng ani awang hian mi tam taka a hlo tling viau reng ani hi kan ma a hian nun na le thi na mal som na le an chia a om po reng mai la nakin thlir thiam lo tur hian min bum thin ani hi ring tu ni a pathian rong bol hi thil reom tak tura hian kan ngai ngot thin pathian a rin na nga tluka thlamuan thak a om lo zia rachiang tur hian ama kan la in tulu tak tak lo ani zokang khovel thil kan hlimpui thin te hi chu alaral vek dor khovela hian engma kan lu pui lo ang bokin engma kan chhuwa pui don si lo engkim ti theile engkim chunga ro rel tu kuta om ero chatuan nun na lom na chuai theilo kan chan na tur muna lu na ani lalpa awanga kan kalsan tul tele kan ti tur te hi kan ngai tu chiang lo thina engkim mai hi kan lom na ti zual tu vek an lo ni harasat na le buai na te po lo thleng ma se lalpa a chuan kan lom na ti zual tu le chakna min siam bel tu an ni le thin mangai top lova min mangai tu hian kan that na tur hian engkima ama ring tu te chu ro min rel sak zel ani hi khovel mi te lom thei lo na a lom na kan chang thei ringot te hi a hlu ani kan aya in pe zo thak kan lalpai so Krista awanga kan tor ve min han phal sak ringot te hi a hlu in a ro puyasin chumi pia lama a khongai rong bol min han phal sak ve te hi kan pathian hi awa thate lul em fel na reng nei to lo sual wanga thi chatuan mei dil mabak mai to te Krista isua min ron tlan chuakin nun thar min pe a afani theina tu po ama ring tu te chu min han peringot mai ani sia kan chan hi a hluani sual wang hian kan tuar tho kan mahuna eng lo em le ngala chatuan rem na chuan min muak bok ania sual awanga kan thatho ang hian lalpa lama hian han tang ve ni ila chuan min wa han choi sang don tak em chumi pia chatuanin akianga kan nung bok don ani sia aro puyani setana awanga num na rei lo te chena chatuan rem na a kalbok nge kan thlan don lalpa awanga engkim thamuan na tak nen tuara chatuan nun na a lu bok chu rom bung ruk chang som pakwa tanga somni pathum
in tak sapeng te chu bol hlo na hne na le bo chiat na turin bo chiat na hne na boya inin pe phal ang khan tuna in tak sapeng te chu thiang hlim na turin fel na hne na boya pe phal ro u sual boy te in ni lai khan fel na laka in fi hlim ani tuna in thil za pui ta ka te hian khang lai khan ra enge in lo mu thin le khang thil top na kha thi na ani thina sin tuna ero chuan sual laka ti fi hlima oma pathian boy te in lo ni in thiang hlim na mukhopin in ra in neyasin chumi top na chatua na nun na nen sual man chu thi na ni si a pathian thil thon pek ero chu kan lalpa Krista Isua zara chuan chatua na nun na ani lalpan malsom chewro se